a poco te ganaste mi cariño, de a poco me mostraste tú el camino, de a poco me fuiste dando la vida, de a poco sanaste tu miseria, de a poco me mostraste un cielo abierto, de a poco descubrí que estoy despierto, de a poco se me abrieron los dado cuenta que las enseñanzas de este amado, las enseñanzas de él son rectas, son precisas, no hay dualidad. Sí, bueno, veamos que nos va mostrando hoy día en este caminar, en este proceso que vamos teniendo de ser cada día mejor. Y hoy día en el Salmo 19:14 el Espíritu Santo nos va alegrando la vida, nos va anunciando y nos dice lo siguiente: protege también a tu siervo del orgullo, que jamás me domine. Entonces seré irreprochable e inocente del gran pecado. Palabra de Dios, el orgullo. Por ahí un santo dice que después de un cuarto de hora que vayamos ahí en ese cajón, todavía el orgullo y la soberbia va a estar adentro. ¿Qué quiere decir? Que lo tenemos tan impregnado que cuesta mucho sacarlo. Por eso, en la mañana, hagamos esta oración. Protégeme del orgullo, que jamás me domine. Entonces seré irreprochable e inocente al gran pecado. Nos tiene que proteger el Señor. Tiene que ayudarnos a ser humildes. Y que lo que yo tengo y lo que yo sé es gracias a Él. Es agradecida a Él y no orgullosa yo, que yo sé que yo hago. Hoy mira cómo aprendo, hoy mira cómo yo voy y la gente aplaude. Y miran menos. No, hermanito querido. Eso es lo que el mundo quiere, que tú seas superior, que tú eres Dios. Eres dueño de todo. El Señor te da la posibilidad de ser dueño de muchas cosas. Gracias, Señor, pero para compartirlo. No para creerte el sabio, el don, el Dios y omnipotente. Tú, todo, a ti nadie te dice nada, tú mandas. En la mañana abrimos los ojitos y le decimos: protégeme, Señor, hoy día del orgullo, ayúdame, sácamelo. Y cuando me venga al tiro, como decimos acá en Chile, ¿no es cierto? Tú me haces un tilín, tilín, la campanita, como diciéndome: ojo, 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 por ahí no. ¿Ya? Así que hoy día, usando esta palabra del Señor, que jamás me domine el orgullo, Señor. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. Y en las mías está el nombre de Yahvé. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. Y en las mías está el nombre de Yahvé. Por eso hoy yo levanto mis manos para bendecir el pacto de amor que Él halló conmigo. Por eso hoy yo levanto mis manos para bendecir su nombre y para que Él me bendiga. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. Y en las mías está el nombre de Yahvé. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre.
En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. En la palma de mi Dios está escrito mi nombre. Y en las mías está el nombre de Yahvé. Por eso hoy yo levanto mis manos para bendecir el pacto de amor que Él ha hecho conmigo. Por eso hoy yo levanto mis manos para bendecir su nombre y para que Él me bendiga. Por eso hoy yo levanto mis manos para bendecir el pacto de amor que Él ha hecho conmigo. Por eso hoy yo levanto mis manos para bendecir su nombre y para que me bendiga.